Dr Fiona Owen. Mae Dr Fiona Owen yn trafod Brodyr Francis, felly os da chi'n enjoyo hon, dwi'n siŵr newch chi hoffi honna. Ac yn siarad heddiw yma yw wrth gwrs Angharad Tomos. Dwi'n siŵr mae pob yn o bosib yn nabod Angharad yn bersonol, ond ar dires ac wrth gwrs gymaint o wybodaeth hanesyddol ac cysylltiadau gyda R Silyn Roberts ac R Williams Parry, ac dwi'n isio mynd dros ei amser hi gormod, felly Angharad, os da chi eisiau dechrau? Diolch yn fawr. Diolch am y gwahoddiad i draddodi'r drydedd Darlith yn y gyfres yma, a diolch i John Dilwyn a Bob Morris am eu cyfraniadau hwy. Dwi wedi cael budd mawr ohonynt, a dwi'n edrych ymlaen at ddarlith Ffion Eluned hitha. Da ni yn ffodus iawn yn bod ni yn byw mewn ardal mor gyfoethog i thraddodiad a'i straeon. Ac mae Dyffryn Nantlla yn allweddol i'm stori una heno, y byddwn yn crwydro yn go bell oddi wrthi. Gai nodi hefyd na fydd gynnau lyniau yn cyd-fynd am ddarlith. Mae cynnwys yn arlith i yn yr amlen ddi-nod yma, lle mae'r llythyrau gwreiddiol wedi bod. Dyma nhw, 10 ohonyn nhw, a dyma chi enghraifft o sgrifen hardd R Williams Parry. Mi fyddan nhw gynnau tan fore Mercher nesa. Wel, llythyrau Coll Williams Parry. Hwn i ddim ddylwn i galw nhw yn llythyrau Coll fel y cyfryw, achos fuon nhw rioed ar goll. Os rhywbeth cael ei cadw yn rhy diogel ddaru nhw. Llythyrau wedi sgwennu gan Fard yr Haf i Silyn ydyn nhw, a mi cadwodd Silyn nhw yn ofalus iawn iawn. Ond sut dwython nhw i'n dwylo ni? Wel, tua 3 blynedd yn ôl bellach y cychwynodd y chwiw. Roedd taith gerdded yn Hannegrisia, a dyma weld tai enwogion megis Meredydd Ifans a Gwyn Tomos. Ac bod llechi ar yr rhain, dyma sylwi nad oedd dim byd ar y fallon, i nodi mai yno roedd Silyn Roberts a'i wraig Mary Silyn yn byw. A dyma fynd ati i gywiro hyn. Ac yn wir pan ddorchuddiwyd y garreg, ym Mai 2019, dath yn agos at 100 o bobl yno. Felly nid yn un unig oedd efo diddordeb yn y ddau ryfeddol hyn efo'r WE. A dyma geisio ganfod rhagor o wybodaeth amdanyn nhw. O'n i'n gwybod rhywfaint am Silyn gan fod yn haid wedi sgwennu cofiant iddo, ond roedd mwy i'w ganfod. Wath i mi enwi gweddi Llythyrau, Iona Preis ydy'r gyntaf sy'n byw yn Hannegrisia erioed, ac roedd ei theulu hi yn gefnogwyr brwd o'r WE neu Gymdeithas Addysg y Gweithwyr. Luned Meredydd ydy'r llall, merch Alun Llywelyn Williams, oedd yn athro efrydiau allanol efo'r Brifysgol ym Mangor. Roedd ganddi hi atgofion personol o Mary Silyn gan bod hi'n arfer cael ei gwarchod ganddi ym Mangor. A minna am taid yn olygydd cylchgrawn y WE, Llyfer, am dros 20 mlynedd, ac roedd o'n byw dros ffordd i Silyn a Mary ym Mangor, ac roedden nhw'n gydnabod bore oes. Ac oedden ni'n gwybod y bydda llawer o hanes Silyn a Mary yn archifa y WE oedd ym Mhrifysgol Bangor, felly dyma fynd ar ôl yr rheina. Ond yn anffodus, i bod nhw yna ers dros 20 mlynedd, doedd neb wedi eu catalogio, ac felly nid oedd modd i gweld. A dyna oedd sefyllfa rwystredig. Dwi'n cofio'r archifydd yn dangos y stafell i mi ac yn dangos y bocsys, ond yn methu cael mynediad atyn nhw. Ond beth amser cyn yr ail glo, gan fod yr archifdy yn brin o le, trefnwyd fod yr archif gyfan yn cael ei throsglwyddo o'r coleg i adeilad addysg i oedolion. Ac unwaith roedden nhw yna, mi gython ni ganiatâd i fynd drwy'r bocsys. 130 ohonyn nhw, ac yn y bocsys yna roedd llythyrau Williams Parry. Roedd 2 ohonan ni yn cael mynd a ryw hanner dwsin o bocsys efo ni yr un, a mynd drwydden nhw yn cartra. Dychwelyd
ac yna cael rhyw hanner dwsin arall. A dyna beth da ni wedi bod yn wneud am y flwyddyn ddwytha. O i wneud o fel hyn, da ni wedi cael anogaeth gan y naill a'r llall i ddal ati. Ond yr hyn sydd ei angen ydy rhywun wneud gwaith ymchwil a doethuriaeth go iawn arnyn nhw. Mae hi yn archif hynod, gan fod popeth o 1925 tan yn ddiweddar wedi'i cynnwys. Mae'n cwmpasu cyfnod arbennig iawn pan oedd y WEA yn gymaint rhan o fywydau pobl gyffredin, ac yng Ngogledd Cymru roedd y mudiad yn arbennig o boblogaidd. I rhai o'noch chi dan 100, dosbarthiadau i oedolion oedd y WEA, efo awr o ddarlith i gychwyn ac yna awr o drafodaeth gan y dosbarth i ddilyn. Rhywun lleol oedd yn gyfrifol am hel y criw ynghyd a dewis pwnc, ac yna y WEA oedd yn canfod darlithydd, a mi fysa'r dosbarth wythnosol yn cael ei gynnig am ryw 10 wythnos dros y gaea. Ac yn yr archif, mae manylion pob dosbarth i'w cael a'r rhai oeddan ni'n mynychu nhw a'r darlithydd. I reid ryw syniad i chi yn Sir Gnarfon yn unig, roedd yna 70 o wahanol dosbarthiadau ar un cyfnod, sef un ym mhob pentra waeth chi ddeud. Mae o'n gofnod cwbl unigryw o sut oedd pobl gyffredin yn cael mynediad i addysg prifysgol yn eu cymunedau. A'n gobaith ni ydy bydd rhywun yn ymgymryd â'r gwaith hwn ac fe rhwng bob cefnogaeth i'r myfyriwr yna. Fodd bynnag yn ôl at y llythyrau. Tua diwedd Mai oedd hi pan ges i negas gan Iona i bod hi wedi dod ar draws 1 neu 2 o lythyrau gan Williams Parry, lythyrau gwreiddiol, ac roedd hynny ynddo ei hun yn gynhyrfus. Wedyn, dyma fi'n cael yr amlen brown yma, ac oedd hi'n dweud, mae hein yn llythyrau difyr, llythyrau gan ddyn o'r enw Llion, ac mae o'n berson sy'n sgwennu o'r fyddin. A mi wawriodd arno ni yn raddol, mae Llion oedd neb llai na Williams Parry, bard yr haf. Pam galw ei hun yn Llion, meddach chi? Doedd nelo fo ddim byd a sensor, dydy'r sensor ddim wedi cyffwrdd yr un o'r rhain. Llion oedd enw Williams Parry i ffug enw fo yn Steddfod Bae Colwyn ym 1910, pan enillodd gadair yr Eisteddfod efo'i awdl i'r haf, ac wedi hynny wrth gwrs fel bard yr haf roedd o'n cael ei nabod. Ond i gylch bach o ffrindiau, rhaid mae Llion oedd yr enw roedd o'n ei ddefnyddio. Mewn llythyr gan Eifion Wyn enghraifft i Silyn, mae o yn arwyddo, mae Eifion Wyn yn cyfeirio ato fo fel Llion ac yn golygu R Williams Parry. A mae gan Williams Parry gyfeiriad at y quartet hefyd, a da fydda gwybod pwy oedd yr heini. Cyfnod y llythyrau ydy rhwng 1913 a 1918, sef cyfnod y rhyfel mawr i bob pwrpas. Mae yna ryw 3 llythyr ar y diwedd o gyfnod yr ugeinia, pan mae o'n mynd yn ôl i gyfeirio at ei hun fel Williams Parry yn ddiddorol iawn. A mae pob un o'r llythyrau yma wedi'i sgwennu at Silyn. A dyna sut dwi'n licio meddwl am Silyn fel canol olwyn. Mae gennych chi holl feirdd a llenorion a darlithwyr ddechrau'r 20fed ganrif fel olwyn, a mae Silyn yn y canol yn cydgysylltu y rhain efo'i gilydd. Mae enw fo'n codi mor aml y mywydau cymaint o'r rhain. T. Gwyn Jones, W.J. Griffith, Hedd Wyn, Williams Parry, roedd yn gyfaill agos i'r rhain i gyd. Pwy oedd o felly? Wel, gweinidog gyda'r Methodistiaid, a sosialydd amlwg oedd R Silyn Roberts, ac roedd o 2 blynedd ar 10 yn hŷn na Williams Parry. Roedd y ddau yn dod o Ddyffryn Nanlle ac yn gwybod am y naill a'r llall yn iawn. Uwch ben Talysarn ar fynydd Cymffyrch, ganed Silyn. Mi fydda teulu Williams Parry yn gwybod am Silyn yn iawn, ac yn ei gofio fo'n ennill coron Eisteddfod Bangor ym 1912. 2 flynedd ynghynt, roedd Silyn wedi torri tir newydd mewn marddoniaeth Gymraeg drwy gyhoeddi telenegion ar y cyd efo W.J. Griffith.
ac yn ei dro, iddo adael Dyffryn Anlla, mi fydda Silyn wedi dilyn hynt Williams Parry efo diddordeb, yn enwedig pan enillodd hwnnw gadair Steddfod 1910 efo Iawdl i'r Haf. Roedd o'n uneidia hoff cytun, a dwysau wnaeth y cyfeillgarwch rhyngddynt. Erbyn dyddiad y llythyr cyntaf, 1913, roedd Silyn newydd adael Tan y Grisia a'r weinidogaeth ac wedi cael swydd efo'r brifysgol yng Nghaerdydd fel ysgrifennydd bwrdd y penodiadau. A'i waith o yna oedd cael swyddi i rai oedd wedi graddio efo Prifysgol Cymru. Mi gath o dŷ yn y Bari yn agos at Tom Jones a oedd yn gyfaill a chydweithiwr i Lloyd George. Ac yn y Bari o'na gylch dylanwadol o bobl, yn ei misg nhw Edgar Jones, prifathro Ysgol y Bechgyn y Bari, a thad Gareth Jones. Falle chi weld y ffilm rai blynyddoedd yn ôl amdano Mr Jones, pan gath o'i ladd gan luoedd Stalin. A wedi cyrraedd y Bari, mi ddodd Silyn yn rhan o'r criw yma. A'r cylch yma a sefydlodd y cylchgrawn dylanwadol The Welsh Outlook, sef cylchgrawn yn yr iaith Saesneg i gyfleu i'r di-Gymraeg ymdeimlad o Gymreigdod. Mi fues i'n ffodus iawn rhyw flwyddyn yn ôl i gael sgwrs ffôn efo Eirin Ogwen, a mi soniodd o am ddylanwad aruthrol y Bari yn y cyfnod yma ar wahanol agweddau o fywyd Cymru. Wel, un o'r pethau cyntaf wnaeth Silyn wedi cyrraedd yno oedd denu pobl eraill i lawr i'r Bari, ac un o'r rheina oedd Williams Parry. Mi oedd Williams Parry yn berffaith hapus yn athro yn ysgol gynradd cefn dwysar. Wel, cymaint o dylanwad Silyn ar fardd yr Haf, fel ei perswadiodd i droi i gefn ar gefn dwysar a dod i ysgol sir y Bari. Oedd Williams Parry felly yn rhan o'r cylch llengar yma, ac roedd o'n galw i weld Silyn a Mary rhyw dirgwaith yr wythnos. Person arall gafodd ei berswadio i symud i'r Bari oedd Llew G. Williams, un arall o hogia Dyffryn Anlle, a chefnder i Silyn, ac mae o'n dod yno yn weinidog Methodist. Mae un llythyr cynnar yn cyfeirio at hyn fis Mehefin 1913, lle mae Williams Parry yn cyfeirio at Llew. Yr oedd yn llawen iawn gennyf glywed am ffawd Llew. Os down i'r Bari'n dau, bydd yno gynrychiolaeth go gefnog o'r hen Ddyffryn. Roedd y ffaith mae swydd yn dysgu Saesneg a Chymraeg oedd yr un yn y Bari yn apelio at Williams Parry, gan mae Saesneg a hanes oedd yn cael ei gynnig fel rheol. A mae o'n deud wrth Silyn, byddaf yn siŵr o wneithir fy ngorau os apwyntir fi, petai ddim ond i gyfiawnhau eich ymdrechion trosodd. Un peth dwi yn ei gysylltu efo Williams Parry ydy hoffter o natur. Chwythig braidd felly oedd darllen hon fel brawddeg agoriadol i un llythyr yn Awst 1913. Ydych chi'n cofio'ch addewid i ddod i Gynlas am ychydigwningod ac ysgus anod, ynghyd ag ambell i sgytyll a chornicyll? Un garw efo'i ddryll oedd Silyn, a dyma ffordd bardd yr Haf o ddenu i gyfaill i ymweld â chefn dwysar, neu'r baradwys honno, fel mae'n ei galw, wrth wahodd Silyn i ddod yna i yfed gwynt y nefoedd. Ond o ran fy hoff lythyr, mae hwnnw yn dyddio nôl i 1915. Mae o'n ddisgrifiad byw iawn o Steddfod Tanrallt. Pentra bach ydy Tanrallt, does na fawr mwy na chiosg, capal a ryw dwsin o dai yno. Ond pentra hynod ddiwylliedig, oedd yn cymryd i Steddfod o ddifri. Gyda llaw hogyn tŷ capel Tanrallt, Joseph, a briododd chwaer Silyn, a'i mab nhw oedd neb llai na Matholwy Hughes. Mae'r capel yn Tanrallt yn allweddol yn hanes teulu Silyn. I dad oedd un o'r rhai ei cododd o, ac yma y pregethodd Silyn i bregeth gyntaf. Felly yn Rhagfyr 1915, roedd yna Steddfod, ac roedden nhw angen beirniad ac arweinydd, a Silyn gafodd y gwahoddiad.
Mae Silyn yn methu mynd ac mae o'n gofyn i Williams Parry fynd yn ei le. A mae hyn yn dipyn o beth i Williams Parry, gan ei fod o'n ddyn mor swyl ac roedd yn gas ganddo wneud pethau yn gyhoeddus. Ond mae o'n cyflawni y dasg mwyn i gyfaill, ac mae o'n gwneud smonach lwyr ohoni. Felly beth di'r llythyr yma, ond adroddiad rhyw fath o report i Silyn am hynt y noson. Mae o'n 6 ochr o hyd, ond yn y manylder y mae i ogoniant. Mae o'n un o'r pethau digrifa dwi wedi ei darllen, a mi fyddaf o'n gwneud pennod wych o Come On Midfield. Doedd o ddim yn dda i gychwyn efo'i. I ben o fel meipan a'i waed yn llawn ammoniated quinine. Mae o'n trio deud jôc wrth agor y Steddfod. Mae honna yn syrthio'n fflat. Ac mae'n gwneud llanast o feirniadaeth y brif adroddiad. Mond 2 oedd yn cystadlu. Roedd na hogyn a hogan, a'r bachgen a lwyddodd i gyfleu ystyr y darn, ond mi faglodd ar ei eiriau. Ond iddo fo mae Williams Parry yn rhoi dy wobr, gan nodi tasa dwi wedi anghofio'r darn yna bydda'n fater arall, mi fydda hynna yn drychineb. Mae'r gynulleidfa'n gweiddi arno fo ac yn dweud fod y bachgen wedi anghofio talp o'r ger. Roedd hi'n emergency gwirioneddol arno bellach. Mae Williams Parry newid i feddwl yn sydyn ac yn rhoi y wobr i'r ferch. Mae honna'n dod ymlaen i'r sedd fawr, gan ddatgan yn amlwg nad oedd hi'n ddigon da, a'i bod hi'n trosglwyddo'r wobr i'r bachgen. Mae Williams Parry yn gwadd y bachgen ymlaen. Mae'r bachgen yn codi ar ei draed yng nghanol y gynulleidfa ac yn datgan nad oedd o yn amlwg wedi plesio'r beirniad, ac mae o am drosglwyddo'r wobr yn ôl i'r pwyllgor. Erbyn hyn, mae Williams Parry isio i'r llawr i lyncu. Dyma ddyfyniad o'r llythyr. Y peth mwyaf comig oedd yr hen Tomos Parry yn talu diolchiadau. Wedi diolch i'r cadeirydd ath ymlaen, ac i Mr Williams Parry hefyd. Silyn Roberts oedd i fod fel y gwyddoch, ond anfonodd y cyfaill yn ei le. A wir, mae o wedi gwneud arweinydd lled dda. Rwy'n siŵr y dydith o wrthach chi, mae mewn cynulleidfa gystadleuol fel hyn y dechreuodd ynta. Ha, ha, ha. Felly gwelwch bod fy reputation yn y dyffryn fel arweinydd ac fel beirniad wedi ei ddarnio yn dragyfus. Mae o'n llythyr digri, annwyl, cynnes, ac mae Williams Parry wedi mwynhau i sgwennu. A dim ond Cymro neu Gymraes feda'r ddychmygu'r embaras bydda hyn wedi ei lygu mewn Steddfod. Ond mae o'r ei cip bach i ni ar hiwmor heintus Williams Parry. Mis Rhagfyr 1915 yr ydym ni'n cael llythyr am Steddfod Tan Rallt, ac mae camgymeriad wrth feirniadu ydy emergency. Ond wrth gwrs, o fewn 3 mis, roedd gorfodaeth wedi dod i Brydain, ac roedd rhaid i ddynion rhwng 19 a 45 oed gofrestru fel milwyr. A dyna ydy emergency go iawn bellach. Mae criw o Welsh Outlook yn cael ei drysu yn llwyr gan y rhyfel mawr. Mae rhai fel Silyn ac Edgar Jones isio mynd yn filwyr. Mae Silyn yn cael ei wrthod, ond mae o'n gwneud gwaith swyddfa i'r fyddin. I dasg ydy canfod cynifer o Gymru a phosib yn swyddogion yn y gartref Gymreig. Mae Edgar Jones yn mynd yn feijr yn y rhyfel. Mae Tom Jones yn gwneud gwaith allweddol fel aelod o gabinet Lloyd George. Mae'r parch Lle Williams yn datgan i fod o'n wrthwynebydd cydwybodol, ac mae ambell aelod o staff Ysgol Sir y Bari yn cael ei lladd ar faes y gad. Mi gewch chi ddarllen yr hanes yn fanwl ymhofiant gwych Alan Llwyd i Williams Parry, Bob. Gyda llaw does na'm byd yn y llythyrau yma yn gwrth ddeud unrhyw beth mae Alan Llwyd yn ei ddeud yn ei gofiant. Ond mae o'n taflu mwy o oleuni ar ei benod yn ymwneud â'r rhyfel. Erbyn Gwanwyn 1916, roedd Williams Parry wedi cael swydd mewn ysgol yng Nghaerdydd ac wedi canfod llety newydd.
ond mae hyn yn digwydd yr un pryd a deddf gorfodaeth. A phechod mawr Williams Parry oedd na roddodd wybod i'r awdurdodau am ei gyfeiriad newydd. Wrth gwrs, dehonglwyd hyn gan y swyddfa ryfel fel ymgais i osgoi cofrestru, oedd yn drosedd difrifol. A mae Alan Llwyd yn adrodd ar hanes sut y pwdodd Williams Parry a gwrthod mynd at yr awdurdodau. Mae Silyn yn gorfod mynd i weld o ac i bob pwrpas yn ei lusgo fo i'r swyddfa ryfel. Mae'n mynd yn ffrau dampau rhwng Williams Parry a'r swyddog ryfel. A'r swyddog ryfel yn deud bod Williams Parry yn amhosibl i'w drin. Mae Silyn yn y canol yn trio comodi ac yn egluro iddo fo bod Williams Parry yn fardd fel bwys cenedlaethol yn enaid arbennig ac nad oes modd i drino fel pawb arall. Ar bardd ar ei ffordd i'r Third Welsh. Ond yn ytrach na gweld ei gyfaill yn mynd i'r Third Welsh, mae Silyn yn dwyn perswad ar yr awdurdodau i dderbyn Williams Parry i'r OTC, sef yr Officers Training Corps. Mae Silyn mewn llythyr at Mary i'w wraig yn adrodd holl helynt y cofrestru ac yn deud, ond dyna fo, beth hwyr y Saeson ddiawl am fardd yr haf. Ond ydy Williams Parry yn hell o fod yn hapus yn yr OTC, a mae'n rhaid i chi gyfadda fod un olwg arno yn deud wrth rhywun yn syth nad oedd deunydd swyddog yn Williams Parry. Hyd fod na fawr o lun milwr cyffredin arno'ch waith. Ac ymysg y llythyrau Llion, mae yna un gan Silyn i'r capten Hamlet o'r 6 Battalion Royal Welsh Fusiliers yn Ionawr 1917. Yn trafod Williams Parry gan ei fod o bellach yn clas E o ran iechyd. I roi disgrifiad o'i present condition mewn llythyr Saesneg, mae Silyn yn rhoi englyn gan ei gyfaill. Lleng yn ddwy reng, a'r hingill yn rhegi yr hogiau yn gandryll, martio, siafio a sefyll, chwarae drwm a chario dryll. Wedi Silyn awgrymu comisiwn i'r 7th Royal Welsh Fusiliers. Here are Parry's comments, meddai, gan ddyfynnu Williams Parry yn Gymraeg. Ni byddai dim a rhyngau'n bodd fwy. Efo rhywun fel Hamlet neu Owen sydd yn Gymru o'r Cymru, buaswn yn sylweddoli mai dros Gymru yr ymladdon. Byddai'n well gennyf fod mewn infantry battalion dan amgylchiadau felly a bod mewn RGA yn Hafre efo llu o Saeson. Ychwanega Silyn. Can you do anything to help Parry? Parry, as you know, is a first-class chap in every respect, true as steel to his friends and generous to a fault. He has been working near me here for the last 2 to 3 years, and I have been extremely fond of him. He was very popular with everybody here, and I think he would make a popular officer too. Felly, mae Williams Parry yn mynd i gael wynt. Yma mae yn Ionawr 1917 yn yr hyn mae Alan Llwyd yn ei alw yn ffatri gynhyrchu swyddogion. A rhyfedd ydy cadet sgŵl yn gyfeiriad ar dop y llythyr, ac yna gweddill y llythyr yn trafod soneda a Williams Parry a'r hyn ddylid i gynnwys yn y Welsh Outlook. Dyna beth i crynswth y llythyrau trafod cynnwys y Welsh Outlook a pa soneda ddylid i cynnwys yn fo. Weithiau mae o'n cael telegram gan Silyn, ac mae'r bardd yn cyfeirio at hyn fel cysylltu drwy gyfrwng dyr y gwifrau. Weithiau diom yn clywed dim gan Silyn am gyfnod, ac mae o'n cychwyn llythyr. Nid di boen na'n hatebu, nid hawdd ymadrawdd a myd. Erbyn Ebrill, mae o'n ceisio cael transfer i'r Carnarvonshire RGA, y Royal Gunners Artillery, ac mae'n cwyno wrth Silyn am agwedd y capten. Coeliwch fi, mae'r military authorities yma yn ymhyfrydu mewn tynnu chap i lawr y leg o tŵ. Heb sôn am ragfarn agored yn erbyn y Cymru. Ei ail ddewis ydy'r 6th neu'r 7th Royal Welsh Fusiliers, ac mae o'n ychwanegu ar ddiwedd un llythyr. Dwi fi ddim am fynd i'r angau,
yng nghwmni gocnis. Mynd mae i gydnabod o fesul un ag un i'r ffrynt, ac medd Williams Parry. Y mae'n tynysu i gael gwared ohono, am nad ydynt yn credu mewn cadw washouts yn yr OTC. Caiff rhywun yr argraff fod Williams Parry wedi cyrraedd pen i denyn. Yr oeddwn am droi fel llew at y CEO heddiw pe bai yn myngyrru i'r Queen's Westminster Rifles. Yr oeddwn am insistio y dylwn gael mynd fel Cymro i regiment Gymraeg. Wedi Silyn holi a oedd yn digaloni ac yn mynd yn isel i ysbryd cyn cael washout, dyma ateb Williams Parry. Dim o'r fath beth, dim digon o swank oedd y genydd ar y maes. I had the bad luck to be called out to drill the company over and over again, while there are chaps still at the cadet school who have never been called out, but who would have fared quite as badly, if not worse. Yr argraff gewch chi ydy fod eu cyllall nhw yn Williams Parry. Doedd o ddim yn ffitio'r mold, a doedd gan Williams Parry yn amlwg ddim ots am hynny. Dyna oedd y dan ar groen yr awdurdodau. Ymysg y Llythyrau, mae yna un gan Silyn at y Second Lieutenant A.G. Priest Jones, sydd yn gwneud casgliad o farddoniaeth gan Gymru yn Saesneg. A dyma mae Silyn yn ei ddeud am Williams Parry. He is one of our best Welsh poets, as you know, but I doubt if he has written much in English. Parry is a fine poet, but I doubt if he will make a good soldier. Yna mae'n sôn am ei gymder T.H. Parry Williams. He may have written English verse, but he is not in the same class as the poet R Williams Parry. Dyna farn Silyn. Yn ffodus, llwyddodd Silyn i'w helpu i fynd i Gatrawd lle gallodd fod ymysg Cymru. A mae Williams Parry yn sgwennu at Silyn ddiwedd Ebrill i roi gwybod i'w gyfaill am hyn. Caiff ei anfon i Winchester, ac mae'n ymddihiro iddo beri'r fath draffath i Silyn. A mae'r llythyr cyntaf o Winchester neu Gaer Wynt yn cychwyn fel hyn. Rwyf yn eistedd ar fy mhenôl ar blanciau'r gwely wrth ysgrifennu, a sŵn yr hen iaith yn distill yn ismwyth ar fy nglistia oddi ar ei gweddisa. Ogia Bangor, Caernarfon a Llandudno sydd yn het 21 gan mwyaf. Goeliwch i fi pan ddywedaf fy mod yn hapusach yn y lle hwn ac y bym pan orfi i mi fynd yn soldiwr. A rhesyma am hyn, wel mae o'n i rhestru nhw. Galla fod yn y wlad hon rai misoedd cyn gweld y ffrynt. Yr ail, fod yr atmosffer o'n cwmpas yn drwyadl Gymraeg. Yn drydedd, bod mwy o oriau hamdden yma, a llai o sylwi ar fychanion gamwedda megis botwm heb fod yng nghau, etc. Yn bedwerydd, a mae 2 o'r officers yn fadnabod. Capten Richard Williams, Assistant Registrar y Varsity, a Lieutenant Roberts, Bangor. Adnabu Richard Williams fe enw ar y transfer form, achos anamal y caiff infantryman symud drosodd i'r artillery. Yn bumed, rwyf yn cysgu mewn hut ar wely gwellt a fflancia yn lle ar rubber sheet dan ganfas. Yr unig anfantais yw y bwyd. Mae'n ddieflig, ond nid arfara yn unig y bydd byw dyn. Oherwydd ei iechyd a iolwg gwael, ni orfodwyd Williams Parry i fynd i faes y gad, a gwaith clercio gafodd o yn ystod y rhyfel. Ond roedd yr ofn yno yn barhaol, y cae ei basio yn A1 a'i anfon i Ffrainc. A tan darllan y llythyrau yma, nes I ddim deall fod yr ofn hwn o gael ei anfon i'r ffrynt yn brofiad dyddiol i Williams Parry, a dos wybod faint o straen oedd hynny. Ar gefn un o'r llythyrau, mae dalen o'i nodiadau yn ymddangos fel hyfforddiant sydd I ladd gelyn. Always explain that when he is taking the final pressure, he must restrain the breathing. Tip, just tell the man to listen to his watch ticking. Mae'n anhygoel meddwl fod ei wneud mor sensitif a bardd yr haf
wedi mynd drwy'r hyfforddiant hwn. Ac o'n i doedd o yn ymhel ag angau yn gyson. Fo ydi yn Siegfried Sassoon neu yn Wilfred Owen i yma yng Nghymru. A'i englyn enwog o sydd ar y golofn yma ym Mhen y Groes, lle mae'n cyfarch y gofeb. O gofadail gofidiau tad a mam, tydi mwy drwy'r oesau, ddysgu ffordd i ddwys goffau, yr hwyg o golli'r hogia. Mi laddwyd sawl cyfaill a pherthynas i'r bardd yn ystod y rhyfel, a dos wybod faint sgostiodd iddo gyfansoddi y cerddi hyn. Yn un o'r llythyrau, ar Ragfyr 3 1917, mae o'n trafod mater mea, sef cerdd yn myfyrio sut y bydda i fam ei hun yn ymateb i'r newyddion am ei farw. Pe mroddi dina i orwedd dan y lloer, yn ddwfn ddienw mewn anhysbys ro. Ac mae'n gorffan wrth gyfeirio at ei fam, gan alw drwy'r nos arw ar ei Christ, ac ar ei bachgen drwy'r dywarchen drist. Mae hi'n gerdd sy'n yn sobri ni, hyd yn oed wedi darllen cymaint o gerddi rhyfel. Yna, mae Silyn yn derbyn y soned Gadael Tir. A drwy gynnau dwi wedi gadael ar fideo wedi diffodd. Mae drwy gynnau am hynna. Wedyn mae Silyn yn derbyn y soned Gadael Tir, ac mae'n dechrau pryderu bod ei ffrindo yn dioddef o iselder pur difrifol, fel hyn mae'r soned yn cychwyn. Pan delo'r dydd i mroddi cyfri bry, ond goruchwiliaeth ar y ddeiar lawr, a dyfod hyd y fan lle clywir rhy, y môr a'r benryn tragwyddoldeb mawr. A mae'r soned yn gorffen. I un a wybi gariad ond at brydd, rhyw uffern lonydd leddf a rhyw bell ros, lle chwyth atgofus dangnefeddus wynt, hen gerddi gwesty'r ddeiar garodd gynt. Agnostig oedd Williams Parry, felly ni allai edrych ymlaen at y nefoedd fel preswylfa barhaol. Yr hyn fysa gyda fo hiraeth ar ei ôl fydda hen gerddi gwesty'r ddeiar garodd gynt. Mae Silyn yn anfon at ei gyfaill i holi am ei iechyd meddwl, ac nad oes gyda ni gopi o'r llythyr hwnnw, mae gyda ni atab Williams Parry. Doedd y soned na mynd cynnyrch mwd ac nid cyflwr parhaol, ond o ran hynny, nid yw barddoniaeth na mynd barometr yr enaid yn marcio penllanw'r wyda. Dwi wedi bod wrthi yn darllen y llythyrau yma, ac yn sydyn da chi yn dod ar draws brawddeg felly, lle mae Williams Parry wedi diffinio beth ydy barddoniaeth. A dwi wrth y modd efo'r diffiniad yna. Barometr yr enaid yn marcio penllanw'r nwyda. Ond os ydy llythyr tan rallt ar un pen o'r sbectrwm, yna mae'r llythyr hwn ar yr eithaf arall. Mae o'n rhannu efo Silyn ei dimladau o unigrwydd llethol. Mae o'n dadansoddi yn godrolwyr beth sy'n peri y dioddefaint mwyaf iddo. Meddai, fel y dywedwch, y rhai sydd fwyaf ffyddiog y dôn tadre nôl yw'r rhai sy'n aros yn y wlad bell. Nid ofn angau sydd arnaf. Petai a berthyf yng nghorpws yn rhywfaint o help i'n king and country, cymerwn fy inoculitio heno efo strychnîn, os yw hwnnw yn fwy marwol na rhywbeth arall. Yr incidentals mewn rhyfel yw'r pethau gweithaf. Mae'r bedd ei hun yn drigarog iawn, a mae o'n mynd yn ei flaen i restru yr incidentals yna. Oerni, cwmni anghydnaws, unigrwydd, diflastod, gerwynder dyn a natur. Dyna yw'r pethau mwyaf anymunol ynglyn â hwy. Cerdded i mewn i hyt, a dim un o'r lliaws Cymru a Saeson yno, y gallwch gael sgwrs gall efo nhw am hanner munud, heb sôn am hanner awr. Dim ond sôn am sbri a'r gwn mawr.
A wedyn mae o newid yn llwyr. Ond bydd fy sense of humour yn dod i rescue yn aml. Fel y dywydais wrth eich o'r blaen, ni fyddai'n ddim gen i fod mewn bayonet charge efo sbrydion etholedig fel Hamlet neu Lydyr Sais. Mae'r rhyfel heb ei rhamant yn waeth na marwolaeth. Dach chi'n cael y cartŵn abswrd yma o rywun fel Williams Parry mewn bayonet charge efo Lydyr Sais. Ond yna, mae yna ôl nodyn, a mae hwn wedi mynd at yng nghalon ni. Dyma mae o'n i ddeud. P.S. Rhaid i chi ddim sôn am y soned yn y goleuad. Mi gannaf epig ar eich ôl. Ac os byddwch chwithau byw ar fôl, yr unig beth o fynaf i chwi yw dod â llyfryn ex-battery office bach o'n gwaith allan. Llion. Pryd hynny, oedd Williams Parry reit grediniol y bydda fo yn marw cyn Silyn. A'i unig gais oedd i Silyn cyhoeddi ei farddoniaeth. Dyna oedd Silyn wedi ei wneud yn y flwyddyn honno 1917, bod yn gyfrifol am gyhoeddi casgliad o gerddi Hedd Wyn dan y teitl Cerddi'r Bugail. Ac roedd yr elw o'r gyfrol honno yn mynd i gronfa goffa Hedd Wyn. Silyn oedd ysgrifennydd y pwyllgor coffa, a'i freuddwyd oedd cael cerflun o'r bardd yn ei bentref genedigol Trawsfynydd. Roedd hi'n naturiol felly i fardd yr haf ofyn i Silyn gyhoeddi ei gerddi. Ond ddath hi ddim i hynny. A 10 mlynedd yn diweddarach, Silyn bu farw yn ŵr gweddol ifanc, yn gwbl ddirybydd. Bu ei farwolaeth yn ysgytwad ddychrynllyd i Williams Parry. Ac mi ganodd 2 soned iddo, yn angladd Silyn a yr hen sosialydd. Ac yn yr ôl nodyn yma, mae o'n addo epig, a mae'r cerddi hyn, cof am Silyn, yn epig yn wir. Bora yma, mi ges i dyfyniad gan Ffion Eluned, dyfyniad gan Williams Parry, barn R Williams Parry o Silyn. Yn sicr, un o'i neidiau mwyaf difrif a gododd ei oes, rhamantus, cyfnewidiol fel y lloer, a mynd a dod heibio i'r sêr llai, ond yn ddefgar ei naws a grymus ei ddylanwad. Cyrchai ar un nod, a'i ddylanwad yn drymus ar werin y wlad. Ni charodd neb y werin yn well, os na wnaeth yr oem Edwards, ond nid ei ffyrdd ef oedd ffyrdd Silyn. O un diwrnod i'r llall, wr Williams Parry ddim beth fydd ei dynged. Ddechrau'r Rhagfyr mae o'n nodi. Bore heddiw dyma fachgen low categori yn dod i eistedd yn fymyl wrth fy nesg. Fy olynydd, bydda fy'n ei gyfarwyddo ef am ychydig ddyddiau ac wedyn yr exit. Ond ni ddigwyddodd yr exit diolch byth. Tua Nadolig 1917, rhaid fod Silyn wedi anfon rhywbeth ato, achos diolchgarwch yw'r thema. Byddwch wedi fy lladd a charedigrwydd cyn i'r hyn gael go ataf. Cofiwch beidio meddwl am yrru dim i mi eto, nad yw fy diolchgarwch yn fymryn llai am eich calon gynnes. A mae o dan yr argraff bod Tommy, fel roedden nhw'n galw'r soldiwr Prydeinig, bod Tommy yn mynd i wthio yn galed ym mhen dipyn. Ac y mae yn ysbrydoliaeth i lawer ohono'n feddwl am y wawr wen olau hon. Pryn y byddaf o'n credu bod blwyddyn arall o'r rhyfel mawr yn ei wynebu. Dechrau Ionawr 1918, daw llythyr arall. Fanwyl Silyn, medd Williams Parry. Gwelwch fod yr hynna ofnais wedi digwydd. Yr wyfon pared ers wythnos. A'r wythnos hon byddaf yn mynd drwy'r gas, mae'n debyg. Gwaith pyr drwm yw, a funud gobaith y bydd iddynt dros y dŵr yna, wneud ei meddwl i fyny, na dwy fo un defnydd ar y gwn mawr, am gyrru i edrych ar ôl yr ammunition wagons. Pam nad ymddwyn y fyddin at ddynion fel rhyw busnes concern arall? Gwyr yr hwn sy'n edrych y gellir gweld clerc honno na gynnar, ond fel yna y mae.
Yna mae o'n mynd yn ei flaen I drafod balen naeth o ar ôl bachgen bach anwyl iawn, o'r bel tal y sarg. Cynnais yn werinaidd a mae cwpl syml di-ddisg yw'r rhieni. Ar Fawrth y 6ed 1918, mae'n deud wrth Silyn, wel, heddiw yw dydd ym mhen blwydd yn 34 oed, a chefais brisant bach reit ddel gan y fyddin. Wyddwch chi beth oedd o? Cael fy rhoi yn categori B1. Roedd wedi sôn yn y llythyr cynt am y cwrs uffernol o galau y bu raid iddo wneud ynghynt. Wel, torais I lawr dano, a recomendiodd y doctor fi am TMB. I raid aros am wythnos. Y TMB oedd y Travelling Medical Board, a hwy yn unig oedd ar hawl I ostwng neu godi categori sefyddy'n. Cael rhai lonydd am 6 mis, ond fel arall, roedd y dynion yn agored I gael ei galw ger ei bron eilwaith mewn cylleian a 6 wythnos. Medda Williams Parry. Ystyr B1 ar hyn o bryd yw home service neu garrison duty abroad, felly ni bydd raid i'r gŵr B1 fynd i'r llinell dan. Wrth gwrs ofni'r llinell dan neu'r ffrynt oedd pawb. Mi oedd athrawon oedd mewn unrhyw categori blaw E yn cael ei hanfon yn ôl I ysgolion erbyn hynny, oherwydd prinder athrawon erbyn blwyddyn olaf y rhyfel. Mi gymhorwyd Williams Parry I anfon rhag blaen I ofyn i'r bwrdd addysg wneud apel amdano i'r swyddfa rhyfel. Meddai Williams Parry wrth Silyn. Meddyliais y buaswn yn anfon atoch heb oedi. Os gallwch ddod rhoddi ar y ffordd I gael fy nhraed yn rhydd o'r fyddin ball yma, anfeidrol, boli a fydd. Mae o'n gofyn am faddeuant Silyn am drethu ei amynedd, but I am in deadly earnest about returning to civil life. Mae o'n gweld gobaith o allu dianc. Ar ydych chi'n ymdeimlo ar awydd angerddol yma, y modd y mae o bron iawn ar ei linia yn ceisio cael unrhyw ffordd allan o'i uffern. Does ganddo fo ddim syniad a fyddai'r ysgol yng Nghaerdydd yn ei gymryd yn ôl a'i peidio. Fel hyn mae'n gorffen y llythyr. Os naw na yr un o'r rhain, sef y rhesymau mae o wedi ei rhestru yn y llythyr. Petai'r lleia o ysgol feistriaid y wlad yn gofyn am y gwasanaeth i'w ysgol ddiarffordd yn un o gymoedd gwledicaf Cymru, mi a hedwn tuag yno ar ddwy aden colome, gyda chofion fflam gochwiw gant, Llion. A dim ond ymdeimlo ar pethos allwn ni, fod un o feirdd mwyaf Cymru yn gorfod crefu am y siawns I fyw yn y fath fodd. A da chi'n meddwl mor falch bydda unrhyw ysgol yng Nghymru o gael Williams Parry ar ei staff. Fis Gorffennaf 1918, mae o'n dal yn y fyddin, mewn lle o'r enw Billy Ricky. Fe'i hanfonwyd yno fis ynghynt. Clark oedd o'n Winchester, ond roedd o'n gynnar bellach, a fel hyn mae o'n sôn am y lle. Rwyf yn ysgrifennu mewn cae, tu fewn I Lydiart, ar fin un o ffyrdd gwledig Essex. Mae yma heddwch fel y môr, ac eithro diasped pell y gynnau. Rwyf ar fy ffordd I weld bedd lladdedigion y Seplin ddisgynnodd yma ym 1916. Hwyrach eich bod y methu deall y byd braf sydd arnaf ar y prynhawngwaith hwnnw o'r Ffennaf 1918. Wel, wedi cael off day rwyf, fel iawn am ein caethiwed dyddiol. A braf meddwl fod y bardd wedi cael peth tawelwch meddwl. Meddai, dyma'r lle hapusaf y bum ynddo pan wyf yn y fyddin. Rydym ymherfedd gwlad, far from the madding crowd. Dim ond 30 ohonom mewn un cwt. Nid yw'r gwaith yn drwm o gwbl, fatigues gan mwyaf, golchi llistri, golchi llawr, cario glo, twtio'r llwybrau, etc. 2 sydd yma, a chlec uffernol ganddynt pan yn tanio. Mae'r 2 ar lawnt o flaen y cytia, a'i trwynau yn tragwyddol estyn i'r awyr. Troant,
fel ag I ddilyn troeon gyrfa'r adar dieithr. Gelwyr ni at y gynnau ar fyr rybydd ddydd a nos gan amlaf. Can y gloch ac am hanner nos bydd gwaed a rhithra'r gwir nerthol i'r oed ar gynnau. I'r cyfnod yma, mae'r soned plygain yn berthyn. Fel trws dodrefnwyr drwy gaeedig ddôr, tarannau cyntaf Fflandrys dros y môr. Ac I mi, I arddull yw gwir wefr y llythyrau, rydych chi'n teimlo eich bod chi yna gyda fo. Meddai, mae'n dechrau bwrw glaw. Mae yma blantos yn bwrw tîn ar ben ar y glaswellt yn fymel. Plant ar ei ffordd adref o'r ysgol. Rwyf yn ŵr rhydd tan hanner dydd y fory. Os bydd yn symol braf, cysgaf allan yng nghysgod tas wair ddiarffordd. Os bwrw a wna, cyrchaf unau ddiddos gwt. A chawn I bydd wybod, a gafodd Williams Parry noson allan yn y das wair ddiarffordd yn Essex. Yng Ngorffennaf 1918, ni wyddai am ba hyd y byddai yn aros yn Silyn Eryri. B2 oedd o pan ddoth ono, ond wedi arholiad o flaen y doctor, roedd o'n awgrymu B1. Y diwrnod canlynol mae'r Travelling Medical Board yn dod eto, ac ni wyddai Williams Parry beth fyddai'r dyfarniad. Meddai, rwyf wedi bod yn un o ffodision y fyddin hyd yma. Ond hiraethu am Gymru y mae fel ag erioed. Anholi Silyn pryd y bu yn Llanrhychwyn, Wytha, sef ardal Mary Silyn, ac ymryn Llydiart. Mae o ryw feddwl ceisio am y gadair Gelteg. Meddai, ei bod yn debyg mae Henry Lewis yw y tebycaf o'i gael, ac ynta yn un o hen efrydwyr coleg. Mae o'n helpu cydnabod ac gofyn I Silyn bedar o helpu cyfeillies o'r enw Ginny Griffith, Carmal, I gael lle mewn banc, neu John William Evans, mab glofa coed, I gael swydd fel attendance officer. A rhyfedd fel mae'r materion lleol yma yn cael ei trafod o rywle mor bell ag Essex. Ond yn amlwg, cyswllt a'i gymdeithas adref oedd yn cadw Williams Parry I fynd. Mae o'n brysur yn dysgu Ffrangeg ac meddai, gobeithio fedru siarad â chwi y tro nesaf ych gwelaf, yn fwy neu lai yn rhugl yn yr iaith drwynol honno. Erbyn Medi mae o'n deud o Silyn nad oedd o'n awynyddu dim a'i fod yn rhoi o holl amser I ddysgu Ffrangeg. Ym mis Medi y flwyddyn honno, y lladdwyd ei gyfrder, Robert Einion. Roedd Robert Einion Caerengan Pen-y-Groes yn fab I athro Silyn yn y chwarel, a fo a'i ddysgodd I gynganeddu. Yn y corfflu meddygol oedd Robert Einion, a'r flwyddyn cynt roedd o wedi ennill y fedal bilwrol am ei ywrhydru. 27 oed oedd o pan ei lladdwyd. 2 fis yn unig cyn y cadwydiad, a fel hyn mae'n canu iddo. Wrth glwyfus, ddinerth gleifion, wrth y dewr, aeth I daith y dewrion, wrth ysig rhiwedig fron, tyner I Robert Einion. Ond dal I drethu emynedd mae awdurdodau'r fyddin. Mae o'n cyfeirio at gyn comander o'r enw Morgan, gan ei ddisgrifio fel ffŵl, di-gymysg a di-obaith. Mae'r swyddog hwn yn gwrthod yn lân ac arwyddo ffurflenni Williams Parry i'w ryddhau, a mae o'n benderfynol o wneud bywyd yn anodd iddo. Meddai Williams Parry. Gallwch feddwl y gnawn unrhyw beth I gael dod yn ôl, petawn yn meddwl fod gennyf y siawns lleiaf I lwyddo. Ond buasai gystal gennyf ofyn I Morgan lofnodi ei death warrant ei hun. A da chi'n teimlo fod gan y man swyddogion hyn ragfarn yn erbyn Williams Parry. Mae'r bardd yn sôn wrth Silyn sut y byddai'r sgwrs rhyngddo a Morgan ac rhoi siampl o'r ddeialog sy'n gwneud y cyfan yn fyw. But, Gunner Parry, you are not an officer. It doesn't matter a damn what you were in civil life. You may have been Lord God Almighty himself. Here, however, you're a gunner. But I have been a cadet, sir.
It's your own damned fault that you're not an officer then. I can't sign these things. You are dismissed, gyda Parry. Ac mae'r ddaiolog fer yna yn rhoi gip i chi ar sut roedd Williams Parry yn cael ei drin yn ddyddiol. A fedrwn ni ond ymdeimlo ar rhwystredigaeth enbyd yma ar ran Williams Parry. I bechod mwyaf oedd pidio chwarae'r gêm, ac o ganlyniad roedd y swyddogion rhyfel yn ei gysau. Be raid iddo oddef y byd Kafkaesg yma, ac ar wahân i grefu am help Silyn o bryd i'w gilydd, roedd yn sownd yn y gwe hwn ac yn methu'n glir a dianc ohono. Dwi'n falch fod Williams Parry wedi cael ei gadw rhag y ffrynt, a bod ei olwg byr wedi ei gadw yn B1 a B2. Dwi'n falch iddo gael gweld diwedd y rhyfel. Ac ymysg y llythyrau hyn, mae llythyr yn mynegu diwedd y rhyfel erchyll honno wedi ei sgwennu ar yr 11/10 o'r 11 mis. Ac at bwy mae o'n sgwennu? At Silyn wrth gwrs. Glory be, halleluia, bendigedig. Wele gyfiawnder fel y môr a heddwch fel tonnau'r môr. Rwyf yn rhy orfoleddus i sgwennu bron, rhaid i mi fynd i'r synagog neu'r dafarn. Ac wrth gwrs, mi ddychwelodd at y ddelwedd honno 20 mlynedd yn ddiweddarach yn ei gerdd Cymru 1937. Chwythef i'r synagog neu chwythef i'r dafarn. Wel, di amser ddim yn gadael i ni ymelaethu mwy, ond gobeithio mod i di rhannu digon o'r casgliad yma i chi gael gweld i fod o'n drysor yn wir. Y cwestiwn yn awr yw beth i wneud ar llythyrau hyn. Fel dydys i, yr ydan ni yn chwilio am fyfyriwr ymchwil i wneud astudiaeth fanylach ac i gloddio am ragor o drysorau. Y newyddion da ydy fod y Llyfrgell Genedlaethol yn cymryd diddordeb yn archif y WEA ac y caiff ei throsglwyddo yno yn go fuan fel cartref parhaol. Golyga hyn y byddant yn cael eu catalogio'n llawn ac y byddant ar gael i'r genedl. Ond cyn iddyn nhw fynd dan glo, dwi'n meddwl byddaf o'n syniad da, dwi'n credu, i arddangos nhw mewn man cyhoeddus i bobl gael cyfle i'w gweld nhw a'i llygad i hunan. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi, Angharad. Dwi eisiau atgoffa pobl, mae gynnu ni dipyn bach mwy amser. Mae yna tab o dan chi Q&A, cwestiynau ac atebion dwi'n cymryd yn sefyll amdan. Ac, mae gynnu ni un yn barod. Mae Lori Williams yn gofyn o bod be oedd profiad ei gyfaill Williams Parry yn paratoi i fynd i ryfel heb sôn am y rhieni a ei ymladd a'r rhaiaeth ac na ddychwelodd. Beth yw'r rheswm dros ysfa Silyn i anfon pobl i'r rhyfel? Mae Silyn yn gymeriad cymleth a dydi o ddim yn heddychwr. Mae o, pen oedd o yn ŵr ifanc yn y coleg ym Mangor, mae o rhaid i enw fel rhywun fodlon mynd i Dwrci i ymladd. Mae o, fel dydys i, yn rhaid i enw ymlaen i ymladd yn y rhyfel mawr. Ac mae o eisiau bod yn soldiwr. A'r eironi ydy bod o ddim yn cael oherwydd i iechyd. Ond mae rhywun yn egluro fel rhamantydd. Ond ia, doedd o ddim yn heddychwr, yma'n anodd cysoni hyn efo ei safbwynt fel bardd. Oedd o'n ymhel efo bobl fel Tom Jones. Ond ia, am ei fod o methu mynd yn soldiwr, mae o'n fodlon gweithio i'r fyddin lle. Ac fod i ysgrifennydd yr OTC yng Nghymru. Un peth nas Lloyd George oedd creu cartrawd Gymraeg. A wedyn mae Silyn yn gweld profiad pobl fel Williams Parry ac yn teimlo bod na ragfarn dychrynllyd yn erbyn Cymru ac i waith o di trio cael Cymru yn swyddogion yn y fyddin. Ond ia, mae hynna'n yn groes i natur, mae rhywun yn teimlo, ond yn bendant oedd Silyn isio mynd yn filwr.
gath o waith wedyn fel rhywun oedd yn canfod gwaith i filwyr, i hen filwyr oedd wedi dod o'r fyddin, a dwi'n meddwl bod i agwedd o wedi newid peth adeg yna. Oedd o'n gweld clwyfedigion, pobl yn dod o'n ôl heb breichiau ac heb goesa, ac yn sicr ni ffeithiodd hynna arno fo lly. Ac oedd y sort of agwedda yma ddim yn typical o sort of yr gweddill ei... Wel, oedd o'n bendant ddim yn nodweddiadol o bobl o'r ILP, ac o'r fol ILP cynnar oedd o'n gwrthwynebu, oedd nhw'n wrthwynebu'r cydwybodol, gymaint o ffrindiau Silyn yn wrthwynebu'r cydwybodol, achos dyna oedd safbwynt y sosialwyr ar y cychwyn, nad oedd gweithwyr y byd y fod i ymladd ac yn ymladd brwydra pobl gyfoethog. Ond da chi'n cael yr awydd yn Silyn bod o isio y rhamant o fod yn filwr a bod o wedi licio'r profiad yna yn ystod i oes. Be fydda effaith hynny sy'n fater arall? Ie, jyst i'ch atgoffa tab Q&A neu chat, os da chi'n chwilio'ch breichiau yn aros ydyn ni dadmwtio chi dan methu gweld chi. Felly fydda chi teipio fo. Dwi hefyd, tra da ni'n amser, dwi am atgoffa pob bydd yr recordiad o heno yma ac yn dau Darlith dwytha gan John Dylwyn ac Bob Morris, maen nhw ar gael ar gwefan Dolan hefyd. Mae'n ymddangos bod chi wedi bod yn reit ffyrdd. Sa'n dweud? O, diolch. Ie, na chi agwedd at y rhyfel effeithiol i perthynas gyda'r ILP eto gan Lowry Williams? Mae gennau beth tystiolaeth bersonol bod o wedi effeithio ar y berthynas rhwng yn Nhaid a Silyn. Oedd yn Nhaid yn wrthwynebydd cydwybodol, ac wnaethon ni wrando ar Silyn yn pregethu yma ym Mhen y Groes, a da chi'n cael yr argraff fod y berthynas wedi oeri peth, oherwydd nad oedden nhw'n dal safbwynt Silyn at y rhyfel o gwbl. Ond dwi falch o ddeud y daethon nhw'n ôl yn ffrindiau wedyn. Mae stori Mary Silyn yn ddiddorol. Mae hi yn gweithio efo'r Land Army yn ystod y rhyfel yn cael ei chyflogi i wneud y gwaith yna. Ond yn sicr, mi oedd Mary yn heddychraig weithredol iawn wedi'r rhyfel, achos dyna pam mae gynna ni'r gofeb o flaen yn ei atgoffa. Mi benderfynodd y merched, da ni wedi cael digon o hyn a digon ar y diaddefaint, a mi drefnon nhw orymdaith y merched, gorymdaith trwy Brydain gyfa, a'i galwad nhw oedd ar ei bobl beidio ymarfogi y tro nesaf bydda na anghydfod, ond bod nhw'n dod at ei gilydd i drafod. Ac mi benderfynodd hi, mae'n debyg oherwydd cysylltiad Silyn a Dyffryn Nanlle, mae yma ym Mhen y Groes y bydda gorymdaith y merched yn cychwyn yng Ngogledd Cymru. Ac mi ddoth 2000 o ferched o flaen yn ei atgoffa i ddechrau y daith i Lundan. Dwi'n meddwl bod mae'n ymddangos bod pob yn hapus. Ia, diolch yn fawr iawn i pawb am ddod. Dwi am atgoffa chi eto fydd hyn ar gael ar-lein, ac wrth gwrs ar y wythfedrigian bydd Dr Fion Owen yn trafod y brodyr Francis. Fydd link i hwnna ar gael unau ar gwefan Dolan, neu fydd o'n ar gael trwy cyfryngau cymdeithasol yr orsaf, ac dwi'n siŵr Dolan ac Cymru Bro hefyd. Yna un cwestiwn newydd yma. Un cwestiwn ola. Oes cerddi neu benillion newydd ymysg eich pyrna? Unrhyw pethau sbesial da chi wedi deganfod? Does am cerddi gwahanol, ond bod na ymdriniaeth fanylach, yn enwedig ar yr un mater mea ac yr un gadael tir. Ac yr sgwrs yna rhwngthyn nhw bod Silyn yn teimlo bod yr iselder wedi ffeithio
R Williams Parry. Ond, licio'r atab o'n i. Mae hwnna yn newydd yr ymateb lle mae'n deud nad oedd o namu'n cynnyrch mwd. Ac ei ddiffiniad o farddoniaeth fel barometr yr enaid. Felly ymdriniaeth fwy manwl sgynnach chi o'r cerddi y mae o wedi ysgrifennu. Ond dyna di swm o sylwedd yr ohebiaeth, trafod barddoniaeth y maen nhw. Ond bod y sylwadau personol mae trwy'r amser am sut mae'r fyddin yn effeithio arno fo, lle de. Ac dwi'n credu bod Silyn yn teimlo bod o'n gallu helpu wrth symud bobl o gwmpas a dylanwadu ar yr awdurdodau. Ond mae'n amlwg bod sawl un yn cysylltu â Silyn oherwydd hynny. A wedyn i gwaith Silyn wedyn o ganfod swyddi bobl, dyna sydd gan Williams Parry tua'r diwedd pan mae'n gofyn idwch chi gael swydd i ffrindu mewn banc neu fel rhywun arall. Felly i'w symud tu ôl i'r llenni oedd Silyn adeg yna. A dwi'n meddwl y sioc fawr i Williams Parry oedd bod Silyn wedi marw mor fuan lle, achos dwi'n credu bod o'n grediniol y bydda fo yn y diwedd yn colli fywyd cyn diwedd yr rhyfel lle. Ond mae'r berthynas rhwng y ddau fardd yn berthynas glos ac agos iawn. Gwir. A diolch yn fawr iawn iddo chi am rannu gyda ni Angharad Tomos. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr i pawb. A diolch i bawb am ddod hefyd. Diolch yn fawr i chi.